Helo a chroeso I newyddion chwaraeon teledu Met efo Gruffydd Eirug. Da ni yma ar gau rygbi un yn campws King Coed o flaen gêm Met Caerdydd yn ebyn Abertawe heno. Mae'r hogiau newydd orffan eu paratoadau terfynol a fyddwn ni mewn cyn gêm fawr iawn heno. Gyda llawer y ser yn y tîm cenedlaethol ac yn hi Met Caerdydd yma yng Nghyncoed, y sialens o'n ydy ffeindio y seren nesaf, tybydeddeitho o Academi Met Caerdydd. Ond hwnna wedi ffitio ddawn yn berffaith yng nghwestiwn olaf i ono. Be sy'n yna, be nesaf i Rodi Gomer fydda y lledydd chwaraeon? Heblaw am disiplin efallai, be arall ysa'r hogiau'n gallu gwneud er mwyn pasio'r gainline na, cael mwy o bwyntiau mi mewn I hanner Abertawe. So last time out here at King Coed, Cardiff Met Women's played against Edinburgh. A tight affair, 15-all here at the 72nd minute, and Met decided to play a dummy switch pop. Yn dilyn llwyddiant y Met ar y cae blwyddyn yma, maen nhw'n gobeithio efelychu yr un llwyddiant gyda'i academy. Yn y gobaith a ffeindio'r Gareth Bale newydd, mae'r FAW yn cyflwyno categoreiddio newydd I mewn i'r system academy. Bron cenedlaeth gyfan maen nhw o ferched talentog yn chwarae pêl-droed wedi cael ei anghofio bron a gamna wwan maen nhw'n dechrau datblygu pethau. Os na deimlad o siom yn unna. I've had my Welsh cake, I've played some basketball, I've played some table tennis. It's been a great day here at the Global Games in the Archers Arena. Mae effaith Peter Thomas wedi bod yn enfawr ar rygbi yma yng Nghaerdydd, a byddai ysbryd yn parhau fod ym Mharc yr Arfau. Gruffydd Eirug, teledu Met Caerdydd.